حرکت اپوزیسیونی فعلا در توجیکستان ممنوع گروه 24 خبر داد که روز 23 اپریل سال 2024 دست کم 8 روز این گروه را در شهر ریم پایتخت ایتالیا دستگیر کردند و تا حال از سرنوشت خبری نیست همسفان دستگیر خودگان خوف دارند که پلیس ایتالیا آنها را تا زمان انجام بازدید پرزیدنت توجیکستان امومالی رامون راهون نخواهند کرد تا با این وسیله از اعتراض مخالفین توجیک در ریم پیشگیری کنند حسین اشوروف که بعد ماه مرد در استانبول ترکیه نوپدید شدن رابر گروه 24 سورو زفر اجرا کننده وظیفه رئیس این حرکت اپزیسیون انتخاب شده است روز 24 می اپریل و پایگاه خبری بوندوت خبر داد که این اعضای گروه 24 با نیت بیان اعتراض به ضد سفر رسمی پرزیدنت توجکستان امامالی رامون به ایتالیا رفته بودند حسین نشورف افزود یک گروه اول آنها را در نزد قرارگاه پرزیدنت ایتالیا дар дохили мошин дар ҳоле дастгир карданд ки онҳо ҳанӯз ҳатто ба даст шиор нагирифтанд яъне эътироз накарда буданд римяк шаҳри пура сайёҳӣ аст ва камеан дар кам иттифоқ меёфтад ки пулис хориҷиёнро аз куча дастгир карда барад вале ба фикри мо пулиси италия аз мақомоти тоҷикистон рӯйхати ном ба номи фаъолони моро дошт ки онҳоро на фақат дастгир карданд балки асноду телефонҳояшонро аз дасташон гирифтанд яке аз бачо имкон ёфт ки бо мо дар тамосшуда ин хабарро бидиҳад дар бораи сарнавишти баъдии онҳо мо тоол хабаре надорем чунки тамос бо онҳо комилан қатъ шудааст муҳаммадсобири абдуқаҳор раиси кумитаи иҷрояи гуруҳи бистучор ба бомдод гуфт ки пулис дарин мушаххасан ҳамонҳоеро дастгир кард ки ошкоро бо чераҳо ва номҳои худашон фаъолият доштанд бачаҳоро вақте дастгир карданд ки машғули омӯхтани макони мулоқоти эмомали раҳмон бо президенти италия буданд бардошти мо ин аст ки ба хотири пешгирӣ аз эътирозҳо бачаҳоро то замони римро тарк кардани эмомали раҳмон дар боздошт нигоҳ хоҳанд дошт полиси италия боздошти фаъолони оппозитсияи тоҷикро ҳанӯз шарҳ надодааст маълум нест ки гурӯҳи бистучор ё дигар гурӯҳҳои мухолифини тоҷик боз нақшаҳои дигаре барои ташкили эътирозҳо дар рӯзҳои боздиди президенти тоҷикистон аз аврупоро доранд ё на эмомали раҳмон рӯзи бд апрел با یک آیهات دولتی برای انجام سفر رسمی وارد ریم شد و با رهبران اول این کشور از جمله با پرزیدنت و سروزیر ایتالیا ملاقات کرد در جریان این سفر بین توجیکستان و ایتالیا هفت سنه همکاری به امزو رسید که مهمترینش سازشنامه بین المللی اوید به امکوری در مسائل امنیتی است و اون رو وزیران داخلی دو کشور رمضان رایمزاده و ماتیو پیندیتوزی امضا کردند رمضان رایمزاده در ملاقات با пиандитози гуфтааст ки баъзе ҷинояткорон бо баҳонаи паноҳандагӣ дар аврупо аз ҷумла дар италия пинҳон шуданд ва танҳо ҳамкории мақомот метавонад барои ба ҷавобгарӣ кашондани ин афрод мусоидат кунад моҳи март чанде аз фаъолони опозитсияи тоҷик дар аврупо шикоят карданд ки мақомоти амниятӣ хешовандони онҳоро дар тоҷикистон барои бӯзҷӯи бурда талаб карданд то хешовандони дар аврупо будаи онҳо дар рӯзҳои сафари навбатии эмомали раҳмон ба италия یگان تظاهرات یا اعتراض نکنند وگرنه حالشان بد خواهد شد مای سنتیبر سال 2023 در برلین پایتخت آلمان یک سلسله های مخالفین توجیک به ضد سفر پرزیدنت توجیکستان دایر شد با چند تن از فعالان گروه 24 آن وقت تا مؤثر شد که کاروان های امومالی رامون را تخمباران کنند اعتراض مخالفین به واکنش به طور بیسابقه تند مقامات توجیکستان دوچور شد حامیان از بازداشت داشته کم ч7ф тан аз хешовандони иштирокчиёни эътирозҳои берлин хабар доданд ҳамчунин ба мақомоти тоҷикистон муяссар шуд ки ба ихроҷи дасти кам ду тан аз иштирокчиёни эътирозҳои берлин ноил шаванд